Peale Nõukogude okupatsiooni, mille Eesti puitmajade ehitamise oskused peatusid, hakkas ehitus taas hoogu võtma. Areng on toimunud tänaseni ja meil on hästi läinud. Aga selleks, et rahvusvahelisel turul edukaks jääda, tuleb arvestada ka väljakutsetega. Koostöö on hästi oluline, koostöö inseneride ja arhitektide vahel, koostöö ehitajate ja puitmajatööstuse vahel, et selle koostöö loomiseks on sellised koos käimise konverentsid väga head. Praegu paistab, et ehitussektoril läheb hästi ja puitmajasektoril läheb hästi. Ehitusvaldkonnas puitmaja on üks parimaid võimalusi hooneid või eksporti teha. Kui meil mõtleme, et Eestis on eksport meie majanduse üks mootoritest, siis puitmajade eksport on üks esimesi nende seas. Seda, kas lähiajal Tallinna pildis rohkem puitehitisi kohtab, näitab aeg. Tootjad on optimistlikud. Ma võin öelda, et Eesti kontekstis on täna pooled eramud, vähemalt puitmajad. Avalike hoonete puhul me näeme head tendentsi, on ilusaid hooneid kerkinud, näiteks Viimsi gümnaasium sellel aastal. Nii et selles mõttes, et puitehitusel läheb ka Eesti kontekstis järjest paremini. Kas see tähendab ka seda, et näiteks lähitulevikus võib Tallinna linnapildis rohkem puitehitisi kohata? Ma ei julge seda lubada, aga ma väga loodan, et see niimoodi läheb, et see on tegelikult loomulik areng ja selles suunas ka tegelikult ehitus liigub, et otsitakse nii-öelda erinevate materjalide parimaid kombinatsioone ja puit paratamatult on üks ideaalne ehitusmaterjal.